No tere hommikust kõigile või nagu portugali keeles öeldakse, bom dia. Minu nimi on Angelika. Olen JoinUp Eesti müügi- ja arendusjuht ja täna räägin teile ühest väikesest ja väga ilusast saarest Atlandi ookeanis. Seal on rohelised mäed, kõrged kaljud ja suurepärane ilm terve aasta. Seda saart kutsutakse ka Kevadesaareks. Seal on livada jalutusteed, ilus loodus ja imelised vaated ookeanile. Loodan, et te juba teate, mis saar see on, sest see on meie lemmik Madeira. Me lendame Madeirale Tallinnast ja Riiast detsembrist kuni peaaegu märtsi lõpuni. See on otselend Air Balticuga. Registreeritud pagas on 23 kilo ja käsipagas on 8 kilo. Aga palun pange tähele, et pagasid kontrollitakse lennujaamas. Lennu kestus on umbes 6 tundi. Soojatoitu saab ette tellida check-in'i ajal otse Air Balticu kodulehelt. PNR-koodid on tavaliselt aktiivsed 3 päeva enne lendu. Kui te ei leia PNR-koodid piletis, siis palun võtke ühendust meie broneerimisosakonnaga ja nad aitavad teile. Makse- ja tühistamistingimust. Nagu alati, ettemaks on 20% ja ülejäänud summa tuleb maksta hiljemalt 28 päeva enne väljalendu. Kui broneeringud tühistatakse 28 päeva või vähem enne lendu, on trahv siis juba 100%. Mida te näete süsteemis, on teie reisibüroo maksetähtaeg ehk summa ja kuupäev, mille ja millal te peate meile maksma. Mitte turistid teile, vaid teie meile. Palun ärge ajage neid kahte asja segamini. Kliendi tühistamis- ja maksetingimused on alati kirjas kliendi lepingus. Ja palun teavitage kliente alati, et vältida trahve. Ja ärge unustage meie magus kui meisi kampaaniat, broneeri reis varakult ja saa kuni 2% lisakomisjoni. Meie partner Madeira saarel on Sidetours. See ettevõte töötab turismis umbes 50 aastat ja teenindab igal aastal rohkem kui 1 miljonit reisijat. Palju kogemusi. See on meie kohalik partner, kelle abil toimivad meie Madeiral sujuvalt ja turvaliselt. Tuleme nüüd tagasi. Miks see saar on nii eriline? Miks teie ja teie kliendid peaksid seda kohta külastama? Kõigepealt, Madeiral on väga rikas. Isegi kui saar on väike. Seal on rohelised mäed, sügavad orud, kõrged kaljud ookeani ääres, metsad ja väga palju jalutus, mida kutsutakse sadeks. See on tõeline paradiis matkamise ja loodusse. Mind isiklikult üllatas väga, kui palju erinevaid taimi seal kasvab. Mõnes kohas on tunne nagu meie sügisel, punesed ja kollased lehed. Teistes kohtades on palmid ja eksootilised lilled. Väga suur ja ilus kontrast. Ilm on pehme kogu aasta. Seepärast Madeira kutsutakse ka igaveseks Kevadesaareks. Talvel on õhutemperatuur tavaliselt 19 kuni 25 kraadi. Ja väga huvitav fakt, et talvel on ookean sageli soojem kui õhk. Umbes 22-24 kraadi. Miks see on nii? See on tänu golfi hoovusele, mis toob sooja vett. Ujuda saab, aga ainult turvalistest kohtadest, kus pole suuri tavaliselt laguunides või looduslikes basseinides, mis on lainete eest kaitstud. Kohalik toit. Kohalik toit on üks kõige maitsvamaid, mida ma olen proovinud. Ja kui te tahate kaalusala võtta, siis palun ärge minge Madeirale. Seal pakutakse väga maitsvaid mereande, liha, salati, puviljaroogi, magustoite ning loomulikult ka veini.
Traditsioonilised rood. Esimene on espetada. Marineeritud veiselihatükid, mis on aetud vardasse ja küpsitud. Tavaliselt servitakse küslaugu ja leivaga ning mõnikord ka köögiviljadega. Järgmine on bolas du castello. Traditsiooniline Madeira kook, mis on sageli valmistatud kaneeli ja pähklitega ning on eriti populaarne pühade ajal. Ja viimane, paiši espada. Must mõõkkala, mida traditsiooniliselt serveeritakse jahubanaanide ja erilise kastmega. Tegemist on piirkonnale iseloomuliku roaga, mida tasub kindlasti proovida. Hinnad on Madeiral väga head. Poodides on toit ja joogid sageli odavamad kui Eestis. Veinipudeli saab kätte juba alates 80 sendist ning keskmine hind jääb umbes 3 euro kanti. Ka restoranides on hinnad veidi soodsamad kui Eestis, kuid kvaliteet on märgatavalt parem. Kas teadsid, et jõulud ja aastavahetus on Madeiral üks populaarsemaid aegu? Just siis toimub seal üks maailma kaunimaid ilutulestikke. Ja mina pole kunagi näinud jõulude ajal nii kaunistatud linna kui Funchal. See meenutab tõelist muinasjuttu. Ja veel üks suur pluss. Kuigi saar on väike, umbes 57 kilomeetri pikk ja ainult 22 kilomeetri lai ning ühest otsast teise saab sõida ligikaudu tunniga, loodus muutub väga kiiresti ja on uskumatult mitmekesine. Autorentimine on Madeiral lihtne ja väga populaarne. Autorenti pakutakse nii Funchalis kui ka lennujaamas ning see on suurepärane valik neile, kes soovivad avastada lisaks linnale ka teisi saare piirkondi. Tasub siiski meeles pidada, et teed võivad olla käänulised ja mägised. Seega tuleb sõita ettevaatlikult. Üldiselt tasub rõhutada, et Madeira ei ole tüüpiline rannapuhkuse sihtkoht. See sobib pigem aktiivsetele reisijatele, neile, kes soovivad nautida kaunist loodust, süüa suurepärast toitu, juua head veini, teha sporti ja matkata. Kohtuda sõbralike kohalike inimestega ning tunda end turvaliselt ja rahulikult. Madeira pakub ka ühtesid maailma kaunimaid vaateid. Maailmas on väga palju ilusaid kohti, te kõik teate seda. Mõnest neist käid korra ja mõtled, väga tore, aga rohkem ei tea tulema juhtub. Kuid on ka kohti, mis puudutavad südant ja Madeira on üks neist. Mis alati tagasi. Järgmisena räägin teile veidi kohtadest, mida Madeiral tasub kindlasti külastada. Neid on palju. Kindlasti tasub alustada saare pealinnast Funchalist. Linn paistab silma oma rikkaliku ajaloo ja arhitektuuripärandi poolest. Funchalis leidub rohkelt poode ning kuulus Mercado dos Lavradores turg, kus müüakse värskeid lilli, puu- ja köögivilju ning kala. Tegemist on elava ja värvika paigaga, mis annab hea ülevaate kohalikust elust. Funchal on ka oluline sadamalinn, kus peatuvad kruiis hotellidega. Samuti on Funchal Madeira kultuuri süda. Siin toimuvad mitmeid festivalid, tegutsevad muuseumid ning just siit saab näha maailmakuulsaid uusaasta ilutulestikke. Funchali vanalinnas asub palju hubaseid baare, kus saab nautida kohalikku veini, kokteile ja traditsioonilisi jooke, sealhulgas Madeira veini. Paljudel baaridel on omanäoline sissekujundus ja eriline atmosfäär. Sageli pakutakse elavat muusikat, kohalike kunstnike näitusi ja õhtuseid üritusi. Ööelu Funchalis on üldiselt rahulik ja turvaline, kuid nagu igas linnas tasub järgida tavapäraseid ohutusreegleid. Õhtul või öösel hotelli naasmiseks on mugav kasutada taksot
või ühistransporti. Teenused hästi ning mõned baarid ja klubid isegi pakuvad ka transpordi. Cristiano Ronaldo. Üks maailma kuulsas jalgpallureid sündis 5. veebruaril Madeiral Funchalis. Ta kasvas üles väikeses Santo Antonio linnaosas, kus sai alguse ka tema armastus jalgpalli vastu. Madeira on Ronaldo üle väga uhke. Funchalis saab külastada tema muuseumi ning näha tema pronkskuju nagu pildil, mis on pühendatud tema silmapaistvate saavutustele. Muuseumis on väljas muljetavaldav kogu, karikaid, fotosid, videod ja interaktiivseid väljapanekuid, mis jutustavad tema teekonnast maailma tippu. Pileti hind on vaid 5 eurot. Ja kes teab, võib-olla kohtad Funchalis ringi jalutades ka Ronaldod ennast kuskil linnas. Võib juhtuda. Funchalis saab kogeda traditsioonilist korvikelgusõitu, Carus de Sesto, kus giidid juhivad kelku mööda järske tänavaid Montest alla linna. See on ainulaadne, põnev ja täiesti Madeirale omane elamus. Montesse jõudmiseks kasutavad paljud külastajad Funchali köisraudteed, mis pakub maalilist gondlisõitu kesklinnast üles rohelistele nõlvadele. Köisraudtee ja korvikelgusõit kokku moodustavad väga populaarse ekskursiooni, pakkudes nii kauneid vaateid kui ka lõbusat laskumist ja muide see pole üldse hirmutav. Cabo Girán on üks Euroopa kõrgemaid merekaljusid, ulatudes umbes 580 meetrit üle merepinna ning kasub Funchali lähedal. See paik on kuulus oma klaasist vaateplatvormi poolest, kus saab otse alla vaadata ookeanile ja kaugele allapoole jäävatele põldudele. Vaated on avarad ja muljetavaldavad, eriti selge ilmaga. Cabo Girán on lihtne ja mugav peatuskoht ning väga populaarne külastajate seas, kes soovivad teha kauneid fotosid ja videod. Sisepääs maksab umbes 3 eurot ning koha peal on ka tasuta parkimisvõimalus. Asada de Cruz. See on kauge ja muljetavaldav paik Madeira loodekaldal. See on kuulus oma väga järsu köisraudtee poolest, mis viib sind kõrgete kaljude alt mere äärde, väikestele terrassipõldudele. Allosas ootab rahulik maastik, metsik loodus ja võimsad ookeani vaated. Inimesi ega suuri hooneid ei ole näha. Koht tundub täiesti puutumatu ja sobib ideaalselt neile, kes soovivad kogeda Madeira looduslikku ja algupärast ilu. Seychali rand on kaunis looduslik musta liivaga rand Madeira põhjakaldal, mis on tuntud oma roheliste kaljude, musta liiva, looduslike laavabasseinide ja avarate ookeanivaadete poolest. Rand on populaarne ujumiseks ja lõigastumiseks, eriti vaiksetel päevadel, ning tundub rohkem looduslik ja vähem arendatud kui lõunapoolsed rannad. See on üks saare kõige fotogeenilisemad paiku. Fanal, tihti kutsutud Fanali metsaks, on maagiline piirkond Madeira metsas saare loode osas kõrgemal. See koht on kuulus oma iidsate kerdunud loorberipuude, rajaroheliste niitude ja tiheda uudusaju poolest, mis tekitab mõnes jutuliste tunde. Piirkond on rahulik ja avar ja seal on lihtsad jalutusteed ja kartatavad lehmad. See on üks kõige unikaalsemaid ja atmosfäärikamaid loodusse paiku Madeiral. Pikuruivu on Madeira kõrgeim mägi, umbes 1862 meetrit kõrge. Pikuruivu on kuulus oma dramaatiliste vaadete poolest põlvede kohal, teravate tippude ja päikesetõusumatkade tõttu. Selgetel päevadel on tipust näha suurem osa saarest ja see on kohustuslik koht kõigile, kes armastavad mägisid ja matkamist.
Santana on maaline linnake Madeira kirdekaldal. Kuulus oma traditsiooniliste kolminurksete roopkatustega majade poolest. Linna ümbritsevad rohelised nõlvad ja metsad, mis muudavad selle tõeliselt vaatemänguliseks. Santana on populaarne koht, kus tutvuda Madeira kultuuriga, vaadata kohalikke käsitööd ja matkada lähedal asuvas mägimaastikus. Lisaks on linnas väikesed restoranid, kus saab nautida traditsioonilist Madeira toitu. Livada. Mis asi on üldse livada? Livada on kitsas veekanal, mis on Madeiral ehitatud vee toomiseks vihmasest mäestikupiirkonnast kuivematesse kohtadesse. Aja jooksul on livadade äärsed rajad saanud kuulsateks matkateedeks, võimaldades külastajatel jalutada läbi metsade, orgude ja mägede. Need rajad pakuvad suurepärast võimalust nautida Madeira loodust, koskesid ja imelisi maastikke. Mõned teed on lihtsad ja tasased, teised aga järsud ja väljakutsuvad. São Vicente on võluv linnake Madeira põhjakaldal, ümbritsetud mägede ja lopsaka rohelusega. Linn on tuntud oma vulkaaniliste koobaste ja laavatubade poolest, mida saab külastada vulkanismi keskuses, et õppida saare vulkaanilise päritolu kohta. São Vicente pakub rahulikku ja traditsioonilist õhkkonda, kaunist kirikut, kauneid merevaateid ning kohalikke kohvikuid. Samuti on see hea baas põhjakalda avastamiseks ja lähedal asuvas mägimaastikus matkaradadel liikumiseks. Siit näete Madeira kaarti koos mõne kuulsama ja külastamist väärt kohaga. Neid on palju. Põhjakalas on tuntud mustva liiva, kaljude ja dramaatiliste hingematva maastiku poolest. Lõunakallas on tavaliselt rahulikumate veetega, seal leidub looduslikke basseinid ja rohkem hotelle. Veel üks lõbus tegevus, mida Madeiral teha, on vaalade ja delfiinide vaatlemine. Ja üks teine kuulus paik Madeiral on loomulikult lennujaam. Varem maailma ohtlikumaks lennujaamaks, sest algne maandumisrada oli lühike ja ümbritsetud kaljude ja ookeaniga. Pilootidel oli õhku tõusmisel ja maandumisel väga vähe vigu lubatud ning mägedest tulenevad tugevad tuled ja turbulents tegid olukorra keeruliseks, eriti halbade ilmadega. See andis lennujaamale kutsuse kui üks kõige väljakutsuvamaid lennujaamu maailmas. Tänapäeval on oht oluliselt vähenenud, sest rada pikendati betonpostidega ookeanis, nagu fotol näha, andes lennukitele palju rohkem ruumi ohutuks maandumiseks. Mind üllatas, et maandumine ei olnud üldse hirmutav ja oli tegelikult väga ilus ja kiire nõuanne. Kui võimalik, valige Madeirale lennates lennuki parem pool, kuna siis on maandumisel parem vaade ja tagasisõidul valige jällegi vasak pool. Liigume nüüd olulise praktilise info juurde, mida on vaja teada. Esiteks, pidage meeles, et matkateede eest tuleb tasuda. Varem oli umbes 3–6 eurot, aga 1. jaanuarist võib olla isegi kallim. Madeiraga on ajavahe 2 tundi Eesti ajast, aga mis tähendab, et kui meil on keskpäev, on neil kell 10 hommikul. Kuna ilm saarel muutub kiiresti ja mitu korda päevas, tuleks riietuda ihiliselt, näiteks T-särk, kapuutsiga dressipluus ja autot rentida on tavaline ja võimalik otse lennujaamast, aga ärge unustage, et mõned teed on kitsad ja järsud. Rahaühik euro, keel portugali, aga enamik inimesi vabalt inglise keelt. Kaardiga saab maksta peaaegu kõikjal, kuid igaks juhuks tasub ka natuke sularaha kaasas olla. Kraanivesi on joodav
Wifi on laialdaselt saadaval hotellides ja kohvikutes. Pange tähele, et Madeiral tuleb tasuda turismimaks. Tavaliselt on see 2 eurot täiskasvanu kohta öö eest. Alla 13-aastased lapsed on tasuta. Maksmine toimub tavaliselt hotelli väljaregistreerimisel või sisseregistreerimisel. See sõltub juba hotellist ja maksate seal koha peal. Mida tuua mälestuseks sellelt kaunilt saarelt? Loomulikult Madeira vein oma unikaalse maitsega. Siis poncha. Poncha on kuulus kohalik jook, mis on tehtud suhkruruumist, värsketest apelsinidest, sidrunitest ja meest. Madeiral on ka veider jook nimega Nikita, mille koostiseks on õlu, vein, vaniljatis ja ananasimahl. Väga veider kombinatsioon, aga maitseb hästi. Võtakse ka alkoholivabana. Lõbus fakt, et joogi nimi võib tulla Elton Johni laulust Nikita, mis oli populaarne, kui kokteil loodi aastal 1985. Mida veel tuua? Madeira rum, kuivatatud troopilised puuviljad. Siin on väga populaarsed näiteks passion fruit, päikesed banaanid, mango. Messi ja moosid, küpsised, käsitöö ja Madeira pits, korv ja keraamika tooted. No, lugupeetud daamid ja härrad, loodetavasti saite ülevaate, mida see kaunis saar pakub toidu, jookide ja meelelahutuse osas. Nüüd on aeg tutvustada teile mõningaid hotelle Madeiral. Kõiki hotelle, mis on selles presentatsioonis, oleme ise külas ja neid kõike saate julgelt müüa. Alustame pealinnast Funchalist ja hotellidest, mis asuvad sellest piirkonnast 5–10 minuti autosõidu kaugusel. Funchal meelitab turiste oma maaliste rannikualadega, kuigi saare vulkaanilise päritolu tõttu puuduvad seal traditsioonilised liivarannad. Selle asemel pakub linn ainulaadseid liivikliibuga randu, kiviplatvorme ja varustatud ujumisalasid. Funchali rannikul asuvad kaasaegsed rannakompleksid mugavate vaba aja veetmise võimalustega. Üks nendest on Lido kompleks, Funchali kuulsamaid ja populaarsemaid rannakomplekse. Seal on suured kivist päevitusplatvormid, 2 mereveega basseini ja mugav juurdepääs ookeanile. Kompleksis on lamamistoolid, päikesevarjud, dušid ja restoranid. Soovin korraks mainida ka üldist infot kõikide selles presentatsioonis olevate hotellide kohta. Kõigil hotellidel on tasuta wifi, välibasseinid ei ole soojendatud, ainult sissebasseinid on soojendusega ning mõnedel õhtutel pakutakse näiteks. Alustame. Meie lemmikhotell Orca Praia on Kaiu seinal asuv hotell, mis on tuntud oma dramaatiliste Atlandi ookeani vaadete poolest ja otsese ligipääsu poolest musta liiva ja kivikliibuga rannale kohe hotelli all. Hotell on 35 aastat vana, kuid pärast renoveerimist näeb välja täiesti uus. Ainult täiskasvanutele mõeldud kontseptsioon. Ideaalne rahulikuks ja vaikseks puhuseks. Ei sobi inimestele, kellel on raskusi treppidest üles või alla liikumisega. Suurepärane asukoht, lihtne ligipääs peamistele vaatamisväärsustele, Funchalist ainult 15 minutit kaugusel. Ja Funchalisse sõidab tasuta transferibuss esmaspäevast reedeni, kuid tuleb broneerida vähemalt 1 päev ette. Olemas pikk promenaad, vasakule minnes umbes 35 minutit jalutust Funchalini, paremale minnes umbes 20 minutit jalutust väga kaunisse küla. Siin saab nautida imelisi päikesetõuse ja loojanguid. Rannaräätikuid ilma deposiitita. Igal õhtul elav muusika. Hotelli parkimine maksab 10 eurot
päevas, kuid läheduses on ka tasuta parkimisvõimalusi. Kaasaegsed ja mugavad toad, väike jõusaal, mis on tasuta. Tore omadus, et päevitustoolid ja päikesevarjud on hotelli territooriumil, kuid väga lähedal rannale. Seega saab teid tasuta kasutada. See on ideaalne koht lõigastumiseks. Hotel The Cliff Bay on 5 tärni luksushotell. Poolpensioni puhul ei ole õhtussöögiks bufeed, vaid pakutakse 3-käigulist õhtussöögi. Toad ja sviidid on avarad ja elegantselt sisustatud. Paljudel on privaatne rõdu või terrass vaatega merele või lahele. Hotellil on oma otseligipääs ookeani äärde. Siin asub ka 2 Michelini tärniga restoran, mis pakub kõrgetasemelisest Vahemere ja Iberia kööki ning on üks Madeira hinnatumaid söögielamusi. Lisaks on hotellis mitu restorani, baari ja kohvikut, kõik imeliste ookeanivaadetega. Parkimine siin on tasuta. Tubades on hommikumantlid ja sussid, veeketja ning espressomasin. Superior tubades ja sviitides täidetakse minibar iga päev vee- ja karastusjookidega tasuta. Olemas on lasteklubi, aga ilma juhendajata. On eraldi bassein täiskasvanutele ja lastele. Jõusaal ja spa on tasuta kasutamiseks. Lisaks on mängutoad ja väike raamatukogu. Hotellis on ka lõigastusruum, kus saab teed juua ja puhata. Ja seal on tunne, nagu oled kruiisilaival. See oli ilmselt kõige ilusam hotell, mida me nägime. Ja mina ütleksin, et see on ideaalne hotell neile, kes hindavad luksust ja kellel on raha. The Views Bay on kaasaegne ja elegantne 4 tärni ainult täiskasvanutele hotell, mis asub künkal ja pakub panoraamvaateid Funchali lahele, linnale, jahisadamale ja Atlandi ookeanile. See on kõige elegantsem hotell kõige kaunima disainiga deluxe tubades. Klassiktoad on lihtsama kujundusega, kuid näevad samuti väga kena välja. Kõikides tubades on tasuta seif, hommikumantlid ja sussid. Rannarätikud on ka tasuta. Jõusaal ja spa on tasuta kasutamiseks. Jõusaal siin on suur ja seal avanevad imeilusad vaated mägedele ja ookeanile. Ka spa pakub suurepärased vaateid, lõigastavad muusikat, meeldivad aroomi ja linnu laulu heli. Hotelli on kena panoraamvaatega bassein. Parkimine on tasuta ja hotell asub umbes 5-minutilise jalutuskäigu kaugusel Funchali kesklinnast, mis annab lihtsa ligipääsu poodidele, restoranidele, jahisadamale ja ajaloolistele vaatamisväärsustele. Järgmine on hotell Porto Mare. Villa Porto Mare on kurordikompleks Madeira lõunarannikul ning hotell Porto Mare on selle kompleksi südames asuv 4 tärni hotell, mis kuulub Porto Bay Hotels and Resorts gruppi. Asub Funchali Lido piirkonnas, otse mere äärsel promenaadil, pakkudes ligipääsu ookeanile, poodidele ja restoranidele. Funchali kesklinn jääb umbes 2-3 kilomeetri kaugusele. Villa Porto Mare kurort jagab osasid teenuseid samas kompleksis asuvate hotellidega nagu Resort Eden ja The Residence, kuid hotell Porto Marel on oma lobby. Kurort meenutab kaunist troopilist aeda, väga ilus territoorium. Kokku on 5 basseini, nii sise- kui välisbasseinid, sealhulgas alad lastele. Tennis, squash, minigolf, mänguväljakud ja muud sporditegevused maksavad 25 eurot nädalas ning selle hinna eest on kasutus piiramatu. Kui te maksate 25 eurot nädalas, siis saate kõik kasutada. Kui ei maksa, siis ei saa. Jooga, jõusaal ja vesivõimlemine on tasuta. Lasteklubi siin kahjuks ei ole, kuid hotell korraldab lastele erinevaid tegevusi. Tood on väga kenad ja moodsad, kõigis on sussid, hommikumantlid, Rituals kosmeetika ja
veeketja. Superior tubades on saabumisel minipart täidetud karastusjookidega, aga ainult saabumisel, pärast lisatasu eest. Ookeani ääres asuv Lido looduslik bassein maksab 5 eurot päevas. See on väga kena hotell, kus on palju rohelust, asub ookeani lähedal ja pakub õhtuti väga romantilist atmosfääri. Saun spaas maksab umbes 5 eurot tunnis ja on lubatud alates 16 eluaastast. See on suurepärane valik paaridele ja peredele, kes soovivad kurordi mugavusi, kuid olla samas Funchali lähedal. Järgmine on Melia Madeira Mare. Hotell asub Funchali Lido turismipiirkonnas otse Atlandi ookeani ääres, pakkudes merevaateid ning otsest ligipääsu promenaadile ja väikesele Gorgulo rannale. Funchali keskel jääb umbes 3 kilomeetri kaugusele, mis on ligikaudu 10-minutiline jalutuskäik või lühike autosõit. Madeira lennujaamast on hotell umbes 20-25 minutilise autosõidu kaugusel. Toad ja sviidid on mugavad, enamustel on privaatne rõdu ning paljud otsevaatega Atlandi ookeanile. Parkimine on tasuta, seiftoas on ka tasuta. Spaas on tasuta kasutamiseks ainult bassein ja mullivaan. Kõik muud teenused maksavad 15 eurot tunnis. Jõusaal on väga kena ja tasuta ning ka grupitreeningud on siin tasuta. Rannarätikud ka tasuta. Randa on umbes 2-minutiline jalutuskäik. Kõikides tubades on võimalik teha teed ja kohvi, olemas hommikumantlid, sussid ning rituaalsi kosmeetika. Hotellis on 2 basseini, millest üks on lastele. Meile sobib hästi nii paaridele kui ka peredele. Mutu Raga Madeira. 4-tärni hotell, mis asub künka otsas Melia hotelli lähedal. Väga hea asukohaga ja hästi arenenud infrastruktuuriga piirkonnas. Hotell ise on lihtne ning sobib eelkõige ökonoomsemale kliendile, kes soovib head asukohta Madeira avastamiseks ja olla Funchali lähedal. Restoranist avanevad kaunid ookeanivaated. Hommikumantlid ja sussid on saadaval päringu alusel. Toad on korralikult, kõigil on rõdu ja veeketja. Superior toad on veidi suuremad. Jõusaali ei ole. Parkimine maksab 20 eurot päevas. Rannarätikute eest tuleb tasuda 10-eurone deposiit. Kui soovite rätiku vahetada uue vastu, siis tuleb tasuda 1 euro iga kord. Seifi kasutamine maksab 2 eurot päevas. Hotell on populaarne oma mugava asukoha, vaadete ja mõnusa atmosfääri poolest, olles samal ajal linnaelu ja mere lähedal. Pestana Miramar Garden and Ocean. Hotell asub künkal umbes 15-minutilise jalutuskäigu kaugusel kesklinnast. Omab elegantsest ajaloolist arhitektuuri koos troopiliste aedadega. Suurepärane asukoht lähedal Funchali kesklinnale ja rannikualade vaatamisväärsustele. Pakub panoraamvaateid Funchali lahele, linnale ja Atlandi ookeanile. Olemas 3 basseini, sealhulgas välibassein ja soojendusega sissebassein. Parkimine siin maksab 15 eurot päevas. Jõusaal, saun ja mullivaan on tasuta. Lemmikloomad on lubatud. Kassid, koerad kuni 15 kilogrammi ja see maksab 30 eurot päevas. Rannarätikud on tasuta. Pool pensiooni saab muuta lõunaks. See on tegelikult väga mugav. Kui te soovite pool pensiooni muuta lõunaks, siis lihtsalt on vaja eelnevalt lobis ette teavitada, et te soovite seda teha ja ei ole üldse probleemi. Õhtusöögi à la carte on hinnas sees, kuid tuleb ette broneerida. See on ideaalne hotell lõigastavaks puhkusereisiks või perepuhkuseks. Madeira Panoramico. See on hotell, 4-tärni hotell, mis pakub laia panoraamvaadet linnale, mägedele ja Atlandi ookeanile.
Kõigil tubadel on rõdu, tennis ja squash maksavad 12 eurot tunnis, jõusaal on tasuta. Spa lisatasu eest. Hommikumatid maksavad umbes 7 eurot inimese kohta. Safe 10 eurot nädalas. Rannarätikud on tasuta. Privaatne parkimine siin on ka tasuta ja väga suur. Pakutakse tasuta transferibussi Funchali kesklinna, mis käib umbes 10 korda päevas. Hotell on pigem ökonoomne ja sobib vähem nõudlikele külalistele, kuid toit oli siin üks parimaid. Canixal on väike küla Madeira idarannikul, umbes 30 kilomeetri kaugusel Funchalist. Varem oli see kaluri ja vaalapüügiküla. Tänapäeval on see rahulik ja vaikne paik väikese jahisadama ja kaunite ookeanivaadetega. Lähedal asub tuntud Ponte de São Lourenço looduspark, kus on kaljusid, matkaradesid ja imelisi vaateid. See on suurepärane sihtkoht neile, kes otsivad ehtsat kohalikku kultuuri, livadamatku ning võimalust nautida traditsioonilisi jooke nagu poncha. Dreams Madeira Resort and Spa. See on 5 tärni kõik hinnas kuurort ranna ääres. Üks väheseid all-inclusive hotelle saarel. Rahulik piirkond, ideaalne lõigastumiseks. 4 basseini, sealhulgas suur mitmetasandiline rannabassein, lõigastusbassein, lastebassein ja sissebassein spaas. Privaatne ligipääs rannale. Dreams Spa pakub sissebasseini soojendusega, sauna ja aururuume. Olemas täielikult varustatud jõusaal, olemas lasteklubi ja mänguväljak ning igapäevased tegevused nii lastele kui täiskasvanutele. Elav meelelahutus, temaatilised õhtud ja sporditegevused. Täiuslik valik kõigile, kes armastavad kõik hinnas puhkust. Mašiku. Õige on Mašiku. Mašiku on Madeira saare idaosas asuv ajalooline linn, mis on tuntud oma kauni lahe, liivaranne ning matkaradade poolest. Tegemist on saare esimese pealinnaga, kus leidub nii kultuurilise vaatamisväärsusi kui ka võimalusi surfamiseks ja stand-up paddle subboards harrastamiseks. Piirkonda iseloomustavad järsud kaljud, rohelised maastikud ja lähedus Ponte de São Lourenço looduskaitseala. Dom Pedro Madeira Ocean Beach. 4 tärni hotell asub otse ranna ääres. Lennujaam jääb umbes 5 minuti autosõidu kaugusele, seega saab jälgida lennukite maandumist väga ilus. Funchali keskel on 25 kilomeetri kaugusel. Pearestorani akendest avanevad ilusad vaated ookeanile. Liivarand on 5-minutilise jalutuskäigu kaugusel ja seal on ohutu ujuda. Enamik tubadest pakub vaadet merele, mõned tood on ilma rõduta. Hotellis on sukeldumiskeskus ja surfikool. Sporditegevustena on võimalik mängida tennist, võrkpalli, sulgpalli ja palju muud. Tasuta avalik parkimine. See on peresõbralik rannahotell, sobilik neile, kes soovivad elada lennujaama lähedal. Calheta on üks vähestest Madeira kuurortidest, kus on kuldsed liivarannad ning rannapuhkuse muuduvad nauditavaks võimsate Atlandi ookeanilainete ees kaitsevad muulid. Calhetas on ka erinevaid võimalusi veespordi harrastamiseks, näiteks kanuusõid, katamaraanid ja purjetamine. Külastamist väärt on mitmed mereanni restoranid ning maitsta tasub kindlasti kohalikku valget ruumi ning tutvuda sealse kunstipärandiga. Calheta Beach Hotel on 4 tärni kõik hinnas kuurort, mis asub otse kuldse liivaranna ääres. See on üks väheseid kohti saarel,
kus saab astuda pehmele liivale ja nautida klassikalist rannapuhkuse õhkkonda. Hotelli lähedal on poed, kohvikud, restoranid ja jahisadam. Hotell kuulub Savoy grupile. Rannarätikud on tasuta. Parkimine siin maksab 10 eurot päevas. Olemas lasteklubi, mängutuba ja meelelahutus. Kõik hinnaskontseptsioon on kuni kella 23-ni. Mugavad ja modernsed toad, hommikumantlid ja sussid maksavad 15 eurot inimese kohta kogu peatumise ajaks. Superior suitsides need on tasuta. Spa ja jõusaal tasuta. Rannas päevitustoolid ja päikesevarjud maksavad umbes 8 eurot komplekti kohta. Ranna à la carte 2 õhtussöögi nädalas on hinnas sees. Teised à la carte restoranid võib kasutada piiramatult hommiku, lõuna ja õhtusöögiks. Hotell sobib ka liikumisraskustega inimestele. Hotellis on 3 basseini, 1 lastealaga, 1 sissebassein. Suurepärane asukoht paaridele ja peredele. Samuti see on ideaalne baas Madeira lääneranniku avastamiseks, Levada-matkadeks, vaalavaatlus-ekskursioonideks ja lähedal asuvate mägede matkadeks. Prazeres. Prazeres on päikesepaisteline küla Madeira edelaosas Calhetas, pakkudes kauneid vaateid Atlantisse ookeanile ja mägedele. See rahulik platoo piirkond on tuntud lopsaka loodusse, matkaradade, levadade ja lõigastava atmosfääri poolest. Prazeres on ideaalne sihtkoht neile, kes otsivad Madeira reisi ajal vaikust, kaunist loodust ja võimalust matkata. Siin meil on hotell Jardim Atlantico, 4-tärni hotell, asub umbes 57 kilomeetri kaugusel lennujaamast. Tänu kõrgele asukohale hotellist avanevad hingimatvaid vaateid. Suurepärane asukoht matkajatele, kuna lähedal on mitmeid matkaradu, näiteks Livada Nova. Hotellis on ka peretoad, kust avanevad vaated merele või aiale. Külalised saavad kasutada spa-keskust, sauna, jõusaali, päikeseterrassi ning tasuta jalgrattaid. Hotellis on aastaringselt avatud väli- ja sissebassein, tenniseväljakud ja tasuta wifi. Lähedal asuvad Porto Muniz, looduslikud basseinid ja Cabo Jurang. Santa Cruz on väike, rahulik linn Madeira kagurannikul, otse lennujaama kõrval mere ääres. Seal on väga lõigastav õhkkond, ilus rannapromenad, palmipud ja looduslikud basseinid. Piirkond on eriline selge vee ja heade ujumis- ning snorkeldamiskohtade poolest. Lähedal on ka rohelised künkad ja jahedamad mägipiirkonnad. Nii et saab nautida nii rannikut kui loodust ühes kohas. Modernne ja väike hotell suurepärase asukohaga on Santa Cruz Village, 4-tärni hotell. Asub Santa Cruzi keskuses. Viimane renoveerimine toimus aastal 2017. Lennujaam on väga lähedal, umbes 3 kilomeetri. Igas toas on rõdu. Hotellis on mängutuba ja tasuta parkimine. See on ideaalne valik paaridele ja aktiivsetele reisijatele. Quinta Splendida Wellness and Botanical Garden. Hotell asub künkal üksna kaugel rannast umbes 2 kilomeetri ja meenutab suurt botaanikaaeda. Väga kaunis roheline ja rahulik territoorium. See on üks kõige ebatavalisemaid hotelle Madeiral ja ainus, kus on botaanikaaed üle 1000 erinevat taimega. Peahoone on restaureeritud 19. sajandi mõisa hoonest, rikkalik kultuuripärandi ja karakteriga. Kõigil tubadel on rõdu või terrass. Spa on üks suurimaid Madeiral. Maksab 22 eurot inimese kohta päevas.
Kui soovite kasutada ainult sissebasseini, siis see maksab 12 €. Samuti inimese kohta päevas. Spa on koopastiilis. Väga ilus. Hotellis on 3 restorani, 2 neist à la carte. Toit on suurepärane. Hotelli restoranid ja baarid kasutavad orgaanilisi ürte ja hotelli oma aiatooteid. Hotell korraldab kord nädalas veini degustatsiooni. See maksab ainult 6 € inimese kohta. Samuti organiseeritakse aiaekskursioone, kus tutvustatakse erinevaid taimi. Maksab umbes 6 € inimese kohta. Rannarätikud on tasuta. Seif maksab 2 € päevas. 3 korda nädalas on elav muusika. Hotelli lähedal on infrastruktuur. Kõik toad on avarad. Spa-sviitsidel on tasuta pääs spasse ja hommikusöök à la carte restoranis. Hotell sobib paaridele, peredele, kus lapsed on vanemad kui 13 aastat. See on ideaalne koht looduse nautimiseks ja lõigestumiseks. Järgmine on Rocca al Mare hotell, 4-tärni hotell, ehitatud kalju peale, kust avanevad panoraamvaated Atlandi ookeanile. Mõnedes tubades on täielikult varustatud kööginurk. Bassein ja restoran pakuvad imelisi vaateid ookeanile. Jõusaal ja spa on tasuta. Sissebassein on soojendusega, olemas ka bassein mereveega. Vastaklubi puudub. Rannarätikud on tasuta. Kui soovite vahetada, siis siin see maksab umbes 3,5 €. Seif maksab 7,5 € nädalas. Tubades on veeketja olemas. Superior Studio merevaatega tubadel on Prantsuse rõdu. Kõik Superior toad on renoveeritud. Kuigi hotell asub otse mere ääres ja trepid viivad vee äärde, ei ole hotelli ees suur liivaranda. Vette pääseb treppide kaudu ainult. Umbes 10 minuti jalutuskäigu kaugusel on Reis Magos kivine rand. Seda hotelli võib vabalt valida ka ilma hommikusöögita. See on ideaalne valik paaridele rahulikuks puhkusereisiks. Minu lemmik The Views Oasis, 4-tärni hotell. Asub esimene rannajoones, vaikne, lõigastav ja väga roheline hotell. Hotelli kõrval on olemas infrastruktuur, baarid, restoranid, poodid, kõik on olemas. Siin on piljard, minigolf, jõusaal, lauatennis, lauajalgpall, kõik on tasuta. Olemas suur bassein mereveega, lastebassein ja mullivann. Parkimine on tasuta. Olemas mänguväljak lastele ja lasteklubi. Spa on tasuta. Igal õhtul elav muusika. Rannarätikud deposiitiga 10 €. Kui soovite vahetada, siis maksate 1 €. Ja raha annetatakse hea tegevuseks. Siin on avalik rand, vähe päevitustoole ja päikesevarjusid. Ja kui leiate, siis see on loomulikult lisatasu eest. 2-minutilise jalutuskäigu kaugusel on olemas looduslik bassein. Seal on väike armas promenaad, kus saate jalutada, nautida. Ja mulle see hotell väga-väga meeldis ja ma ei tea, võib-olla isegi kui lähen Madeirale puhkusele, siis valin minu endale see hotell. Mulle meeldis väga. Okei, kallikesed, ärge unustage meie suurepärast teenust taskugiidid. See on meie kohalikud töötajad Eestis, Lätis ja Leedus, kes töötavad iga päev kell 9 hommikul kuni 9 õhtul. Nad aitavad probleemide lahendamisel, mis tekivad koha peal. Näiteks, kui klient soovib vahetada tuba või hotelli, kui on probleeme giidiga koha peal või lihtsalt tahab teada giidi kontakti, saada infot ekskursioonide ja transferi aegade kohta. Abi pakutakse eesti, vene ja inglise keeles. Palun kasutage kindlasti seda võimalust. Tuletan teile ka meelde meie kontaktandmed ja tööajad. Töötame esmaspäevast reedeni
kellast 9 kuni 6 ja meie broneerimise osakond töötab lisaks ka laupäeviti kell 10 kuni 3. Tööaja väliselt soosküsimuste puhtul, mis on seotud broneeringuga, palun jätke kommentaar alati broneerimissüsteemi ja saatke lisaks email aadressile cc@joinup.ua. Samuti pidage meeles, et soosnumbrile ei saa helistada, vaid kiire loomuliste küsimuste korral saab kirjutada WhatsAppi või Viberi. Grupitaotlused alates 15 inimesest ja erisoovidega saab saata vene või inglise keeles meie maisosakonda, kes hoolitseb, et leida parim pakkumine teie jaoks. Kas teil on küsimusi? Ma hetkel veel ei näe, aga kui on, siis palun kirjutage chatti, ma kohe vaatan